Kadera Tabobale, ampa kote itu. Aduh, memang. Ingus Malele, 11. Marah-marah dia. Marah-marah dia. Ya, 30 kote. Mar, ini, jadi torang lanjut ke topik tentang pelaksanaan ujian akhir sekolah. Ta lia Utu, ngana pe anak Keisha kan so lulus. So, ya, baru lulus. So ada pengumuman, kang? Sudah, so pengumuman dia lulus. Dia kok dia dari SMA Negeri 3 Tondano. Jadi tinggal perpisahan sto, kang? Tinggal perpisahan. Ada mo bikin perpisahan to? Dorang pe rencana kata ada mo beking, mar ada dengar-dengar kata pemerintah Kabupaten Minahasa nyanda kase sto tu. Oh, bagus dang. Nyanda kase. Supaya nyanda bebankan ke orang tua. Iyo. Jadi beking jo di sekolah rupa dong ja beking itu, antara lia di mana itu di Jawa Barat. Beking jo sederhana. Beking satu kali jo dang. Mar meriah. Kong dorang di tenga lapangan, kong basiram aer. Basiram aer, tatawa-tatawa. Iyo. Paling kwa pulang rumah bersin-bersin. Jadi kalau ada anak bilang, "Aduh, masa le bagitu?" Itu kan torang pe kenangan. Iyo. Itu kan supaya dapa ingat torang pe masa-masa SMA. Iya. Apa ta mo tanya sekarang? Iya. Ngoni masih ingat, so lupa. Iyo. Serta ngoni so kuliah so lupa, ngoni so kerja so lupa itu. Paling ngoni kurang bilang kenangan di SMP, ada menunggu, menunggu di sini. Pe lama, akhirnya semut merah yang muncul. Jadi ini ujian sekolah, apa, di sekolah SMA sudah. Sudah. SMP, kang, dia kok April sampe Mei. Jadi SD, ujian akhir yang SD ini April sampe, jadi Mei ini, no? Tadi juga, Tin, untuk lewat kemarin di sekolah-sekolah, masih ada tulis, "Harap tenang, tenang, itu, ada ujian." Apa sto dong da tulis itu, no? Untuk kan da balewat, mar sadiki cepat untuk, oh, masih berarti masih baujian. Iyo, berarti ada yang masih ujian. Tapi kalau SMA sudah toh, so pengumuman. Iyo. Ini SD, terakhir SD, no? Semoga juga tuh ya, di hari-hari apa, torang juga musti ciptakan, tu, umpamanya kalau ada di kompleks sekolah, sekolah, torang pe sound system musti kase terang. Jangan putar kuat-kuat, jangan kasiang putar kuat-kuat. Tu, ngoni pe lagu-lagu, musik-musik, to. Torang jaga kasiang tu, apa, anak-anak pe, supaya dong tenang, kasiang, Tin. Pe pikiran supaya tenang mo bapikir. Bapikir. Lantaran kalau namanya ujian, Tin, jadi penuh dengan pemikiran, harus berpikir, di apa yang dia belajar, iyo to. Jadi katu dia ciptakan dorang pe ketenangan dang, supaya dorang juga fokus, dorang bilang fokus, bagitu. Karena ini ujian akhir kan di akhir, biasanya di ujian nasional ini, biasanya depe pelajaran-pelajaran matematika, kang, iya, iya. Bahasa Indonesia, IPA, biasa begitu. Ya, yang ada penting-penting. Jadi ada juga pelajaran lain, no, di ujian itu. Iya. Mar memang katu juga dorang untuk jatahnya tu bilang, kalau ujian nasional, dong bilang ujian nasional kadang-kadang tu depe so tu ulangan-ulangan harian kadang-kadang juga so nda pengaruh. Iyo, jadi ini kok ujian nasional ini depe tujuan apa? Iya. Dong mo ukur ni anak-anak pe kemampuan akademik ini, siswa ini. Iya, iya. Jadi ini salah satu indikator supaya untuk pencapaian dong pe standar kompetensi lulusan ini. Kompetensi. Iya, begitu. Jadi memang katu dorang, ngana pe IQ dorang musti apa? Iya. Itu kadang-kadang juga ya, ja, dorang bilang ja tamujur lengkali. Kadang-kadang kasiang tu anak pe pande kalu hari-hari. Tiap ulangan harian, serta ujian, serta ujian, dia lupa blank bagitu dang, drop. Mar ini kan kalau ndak salah ya, nanti kurang batanya sabantar ada, ada dialog, Forum Kawanua ada narasumber. Karena ini SD yang terakhir tu ujian, sapa tu ini narasumber? Apa, narasumber sebentar, Ibu Sulce Raturandang, S.Pd., M.Pd. Dia kepala sekolah SD Negeri 55 Manado. Iya. Jadi, apa, ini ujian ini so tu lalu kan cuma nilai pada waktu ujian. Pada waktu ujian. Kalau ini sto kalau ndak salah, dorang so baku gabung, so baku gabung dari semester 1, semester 2, gitu kan. Jadi dan dia bilang semester ganjil, kan. Jadi so baku tambah depe nilai itu. Iyo, sama di SMA dang tu hari. Iyo. Jadi selain ada nilai ujian nasional, ngana pe ulangan-ulangan harian, semester, mid semester, kase baku tambah. Baku tambah. Kong itu depe hasil. Bagitu katu tu bagus, no? Iyo. Jangan katu waktu. Jangan tu dia hari-hari pe pande, kong serta pada waktu dia ujian mungkin dia blank, mungkin dia ada pikiran, ada apa, kong depe nilai rendah, kong malah dia tu yang nyanda lulus. Dia jo tu lalu-lalu. Tu beberapa, berarti ndak usah sekolah jo langsung ujian. Iya. Kalau nda ada penilaian bagitu, tu berapa tahun lalu ada tu setengah sekolah nyanda lulus, ada kasiang tu pande skali nyanda lulus. Ya, tu yang nyanda talalu pande dia tu lulus. Mar ya sekarang katu dorang so, mungkin dorang so evaluasi, dorang so lia-lia, so ada masukan-masukan. Kita ja lia kwa setiap ganti ke menteri, ganti lagi depe kurikulum. Kurikulum. Jadi itu. Iyo. Jadi biasanya tiap tahun to, ini ada dua semester, semester ujian. Apa, per semester ada dua kali. Ujian tengah semester deng ujian akhir semester. Jadi itu. Jadi ya memang ada ujian. Jadi tu nilai itu yang dorang kase baku tamba so untuk depe hasil akhir no. Iya. Ujian to. Semoga juga depe nilai dari itu dong se baku tamba. Iya. Di pelaksanaan akhir-akhir bagini, memang katu udah ekstra ketat. Iya. Torang pe mama-mama, papa-papa, apalagi di saat-saat mo ujian. Kalau SD, SMP, SMA, misalnya so lulus. Iya. Kalau SMA, boleh maso di SMA negeri, sapa tau ada beasiswa. Beasiswa. Kemudian SMP lagi, toh? Maso di SMP negeri deng, supaya katu ada bantuan-bantuan pemerintah. Bantuan-bantuan, iya, biasanya SMA negeri ada beasiswa, toh, begitu. Utu da batanya di sekolah, toh, ada beberapa bulan lalu tentang ini penerimaan beasiswa. Ini kote musti ada surat keterangan dari pemerintah setempat. Harus. Bahwa dia berdomisili di sini, iyo, dan memang tidak mampu. Bahwa depe orang tua pe, apa kote, pekerjaan seperti apa, depe hasil. Dong ja periksa itu tu. Supaya dari pemerintah, dari sekolah boleh dang dorang bilang usulkan ini anak-anak ke dinas. Supaya jadi dorang perlu dibantu kwa itu. Perlu dibantu. Jadi tau dang, dong bilang, "Oh, ada kwa anak yang dorang mampu, tapi dapa beasiswa." Iya. Oh, mungkin dia dekat dengan api sto. Itu sto, no. Sehingga dia benaut. Apakah masih ada tu bagitu? Toh? Nintau dang masih ada tu bagitu atau so nyanda? Iya. Dorang bilang, ada kok lengkali kata tu bagini, bagini. Kiapa kata ja dapa? Iya. Kan torang tre memang tu yang perlu skali, nyanda dapa. Iyo to. Mar banya no yang katu dapa tu. Iya. Pokoknya dorang mungkin so seleksi memang butul-butul, no. So itu. Dorang pigi di rumah, dong pi lia, dong pi tanya. Kan keterangan dari lurah le to. Iya. Mar lurah lagi, jang karena basudara, biar mampu lurah bilang tu keterangan tidak mampu. Nah, itu, ada kan tu bagitu? Jadi kalau memang nda mampu, nda mampu. Kalau mampu, mampu, bagitu. Lantaran ya, di bawah meja so ada yang mampu da kase di bawah tu. Di bawah meja ada capati.